Shawng nnan shangai chyinghkai sa wa sai Madu Yesu Hkristu a mying nsang nachying wa kabu chyeju dum ai. Dai ni kalang mi bai Luka kabu gara shiga laika daw ba 19 kaji 9 hte 10 kaw mahta nna, Zake lu la ai Christmas ngu ai mungga ga baw kata hta wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Ndai mungga hta Zake a galai shai wa ai lam gaw, masha n lu galaw ai, Karai sha dang di lu ai, ngu ai, Luka daw ba 18 kaji 27 kaw na sharin la ai lam re. Hpa majaw nga yang, Zake gaw sumsing lamu mungdan shang yak na daram, sut su nga mu nga mai ai wa re lam. Hpa majaw yang, Yeriho ginwang ting na kang hta agyi re lam chye lu ai. Ya ndai mabyin hte seng na gaw, Yesu hpang jahtum kalang ngu na, nambat masum lang ngu na, ten Yeriho ginwang de du ai shaloi, masha yawng n ju n dawng hkrum ai Zake gaw Yesu ngu wa hte hkrum mayu dik ai majaw, lakum hpun ntsa lung nna Yesu hpe tam ai tau ai wa re lam. Dai lakum hpun ntsa kaw na, shaga shu let Yesu shi nan Zake a nta kaw hkring sa shat sha na re lam. Ndai hte ndai hku rai nna hkrum ai shaloi galai shai wa ai Zake hte Yesu Hkristu hkrum ai lam re. Ndai mabyin masa kaw mahta nna, anhte jawm myit mang yu hta, nambat langai gaw, Zake grai shakut sai ngu lam hpe wa mu lu ai. Hpa majaw, ndai kang hta ginwang kaba masum nga ai, Yerusalem ginwang, Kapernaum ginwang, Yeriho ginwang ngu ai, ndai Yeriho ginwang kang hta hkringbang daju rai nga, shi a mying ahkang aya hte Yesu hpe nta de shat sha shaga na matu, shaga dat yang lu ai. Rai tim, shi dai amu n galaw ai, hkringbang daju langai mi rai na hpun ntsa de lung ai ngu gaw, manu mana myit yu hpa re. Shi a hpyen la ni hte shawa masha ni hpe Yesu hte she hkrum mayu jang le i, yawng yen kau shangun nna lam ka-ang gaw Yesu hte hkrum mai re. Rai tim, shi dai n galaw ai. Shi a ahkang aya mahkra hpe tawn kau da nna, Yesu hte hkrum na matu shakut ai lam gaw, n loi ai amu re ngu na, asan sha mu lu hku re. Masha hkum nem ai re majaw, wunawng uhpung uhpawng gaw kanawng hkawm na matu mung, shi matu gaw grai yak, yak ai kata gaw shi Madu Yesu Hkristu hte hkrum hkra shakut ai ndai gaw, manu mana dai ni anhte sharin la hpa lam langai mi rai nga. Dai majaw nambat kaba masum gaw, hpa majaw Zake gaw lakum hpun ntsa lung a ta ngu ai ga san re. Hkum kadun ai, nem ai majaw, ngu na tsun na re. Dai hte sha gaw, n re ai, ngu ai hpe, lu na ga si ga ngau ni hta hkan nna mu lu hku re. Hpa majaw Zake gaw lakum hpun lung a ta? Langai, Zake a myit simsa lam n nga ai. Shi tut hkam sha nga, lahkawng, kraw kata na shimlum lam hpe ra marit ai. Masum, Hkristu Yesu ngu hpe shi hkum a atsam hte nan hkrum mayu ai. Mali, shi a sutgan lu su nga mu nga mai hpe galoi shi myit n shim dum ai. Manga, shi a sutgan gade law tim myit n dik ai, ngu ai lam. Dai majaw Yesu Hkristu hte hkrum na matu, mu nnan mu mayu ai majaw, lakum hpun ntsa de du mat ai lam re hpe mu lu ai. Kaja nan lakum hpun ntsa lung chye na daram rau taw nga masha n re, shi hkringbang daju langai mi re, ngu hpe mu lu ai. Rai majaw, ndai zawn re a marang e, Madu Yesu Hkristu gaw nambat masum hta hpa tsun a ta? Abraham a kasha rai ndai, ngu na tsun lam hpe mu lu ai. Rai gaw, ndai gaw Zake hte Abraham gaw jinghku daw ang hkra hpe tsun ai n rai nga. Abraham zawn re makam rawng ai wa re, ngu na tsun mayu lam re hpe wa mu lu hku re. Aja gaw makam masham lam hku sawn dat yang, Abraham a kasha madang nga ai makam lu ai majaw, hkye hkrang la hkrum ging ai wa tai ai, ngu na tsun mayu lam re. Abraham zawn prat ningnan a maka kumla hpe hkye hkrang la lam hpe shapraw lu ai wa tai sai, ngu hpe mu lu hku re. Dai rai majaw, matut nna Madu Yesu Hkristu gaw Zake hpe gara hku bai shagrau wa tang, mat mat ai, nambat mali hta mat mat ai, Karai Kasang hte tsan mat ai wa, ngu ai, ndai ga gaw Yesu tsun ai ga nan re. Ndai ga nan rai sai, Madu Yesu Hkristu jaw ai ga ndai nan, Zake lu la ai Christmas gaw ndai re. Dai majaw, Zake lu la ai Christmas hpe dai ni anhte ni sharin la mai lam gaw ndai re. Anhte nan Christmas hkrai jahta nna, kaja wa Zake zawn re Hkristu hte hkrum sai kun? Zake gaw law la ai masha uhpung uhpawng kata kaw na pren kaw nan, Hkristu hte shi hkrum nu ai. Anhte hkrum sai kun? Lama n hkrum shi ai, nga yang Zake gaw tsun ai. Masha law law hpe ngai shut ai lam maw lu maw sha ta yang gaw, ngai htam mali wa na, ngu na tsun ai. Ya, ndai ga si gaw manu mana kaba hku na yin la sai ga rai. Mawshe a tara hta pyi naw, htam manga hta na htam mi hpa wa na ngu ai lam mu lu ai. Dai majaw anhte mung ndai zawn re, htam mali wa gwi ai myit masin zawn re, Zake kaw na myit masin zawn re, anhte lu la sai kun, dai hku yin la sai kun, dai hku lu yin la re teng jang gaw, dai ni Zake lu la ai Christmas anhte lu la na re. Zake hkam la ai Christmas anhte hkam la na re. Dai majaw Zake kaw na sharin la let jet ai Christmas hpe lu la hkra ga, ngu ga saw let hpung di mahku re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.